Марианна Иннокентьевна диэммин дорооболорун. Бүгүн эһиэхэ сиэмминээн Бохсурхан диэн кэпсээни ааҕан иһитиннэриэхпит. Амелия Игнатьева төрдүс кылаас. Бохсурҕан намыһах умнастаах, үүнээйи кылгас кэтит сэбирдэхтэрэ умнас төрдүттэн үүммүттэр. Биэс чуолкайдык көстөр тымырдаах, ол иһин биэс тымыр диэн эмиэ атыллар. Сибэккилэрэ синньигэс көнө умнаска эргиччи сыста үүммүттэр. Бохсурҕан уутуу-субуу уһуннук күһүҥҥэ диэри сибэккилэнэр. Биир үүнээйи сайын устата алтыанча тыһыынча симиэнэ биэрэр. Бу от ордук хойуутук киһи сылдьар, сүөһү мэччийэр сиригэр үүнэр. Ол манныгынан быһаарыллар: күһүн бохсурхан сиэмэтэ ситтэҕинэ хаҕа хайыттар уонна киһи атаҕын таҥаһыгар эбэтэр сүөһү туйаҕар сыстан тарханар. Ол иһин элбэхтик тэпсиллэр сирдэргэ суолу кыйа үүнэр. Онон аргыс от подорожник диэн эмиэ ааттанар. Оттон Бохсурҕан диэн аатын хааны түргэнник тохтоторун, бохсорун иһин биэрбиттэр, ону бэйэҕит да боруобалаарын эрэ, алҕас илиигитин-атаххытын өлөрдөххүтүнэ бохсурҕан сибэрдэҕинэн тутаарын, сотору соҕус